إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في حلقة جديدة من حلقات حديث المواطن. وحديث المواطن اليوم يستضيف شخصية جزائرية معروفة على الساحة السياسية. نستضيف اليوم البرلماني المنتخب من طرف الجالية الجزائرية بأوروبا، يعني الجزائر الشقيقة، اللي يعني كان نفتخر اليوم أنه معنا أخ جزائري على البلاتو، السيد عماروش قاسم. مرحبا بك سيد عماروش قاسم. شكرا. عماروش بالقاسم. بالقاسم عفوا سيد القاسم. سي عماروش بالقاسم، وأنت منتخب من طرف الجالية الجزائرية بأوروبا، يعني هذا أنك تمثل الجالية الجزائرية من الجانب السياسي، وخاصة تدافع عن مصالح الجالية الجزائرية المتواجدة في أوروبا. واش يمكن تعطيونا واحد نبذة على العمل ديالكم اللي كتقوموا به في أوروبا للدفاع عن الجزائريين والجزائريات؟ أولا سلام سليم إلى كل من المواطنات والمواطنين، وأنا هنا في قناة المواطن، فجميل جدا هذا الاسم، لأن قضية المواطنة يعني لديها معنى كبير، ونحن نتشبث بهذه الكلمة لأنها تعطي قفزة نوعية إلى معنى المسار الذي نسلكه نحن كمناضلين من أجل الحريات والديمقراطية في العالم، في المغارب، يعني في الدول المغاربية وفي الجزائر خاصة. فأنا حقيقة نائب برلماني منتخب من طرف الجالية الجزائرية بالقارة الأوروبية ما عدا دولة فرنسا، والجزائريين أيضا المقيمين بأمريكا في قوائم جبهة القوى الاشتراكية. فنحن يعني هذا التمثيل السياسي للجالية ما هو إلا يعني أداة من الأدوات التي تعطي نفس أو إعانة لكي تقوم الجالية الجزائرية أو الجاليات الأخرى بيعني دفع طموحاتها وما تريده على المستوى السياسي، يعني وتجسده على شكل قوانين أو أيضا نضالات، لأن اليوم ضرورتنا نحن en tout cas nous au sein du Front des Forces Socialistes، يعني la priorité، الأولوية عندنا هو بناء، إعادة بناء إجماع وطني، يعني إعادة بناء جمهورية تقوم على أسس ديمقراطية تحترم الحريات وأين العدالة الاجتماعية لكل من المواطنات والمواطنين تكون مجسدة في الواقع. جزائر متفتحة إلى الدول المغاربية المجاورة، جزائر متفتحة للدول المقابلة في البحر الأبيض المتوسط، وجزائر تفتخر بإفريقيتها وعالميتها ايضا، يعني لي فالور يونيفرسيل pour laquelle nous défendons aujourd'hui. Donc il est clair que pour nous l'algérianité c'est aussi l'universalité, c'est aussi cette africanité, c'est aussi cette méditerranéité, c'est aussi cette appartenance à un espace maghrébin. سي بالقاسم، التمثيلية ديالكم السياسية اللي كتعبروا بها الآن وكتشتغلوا بها على المستوى ديال أوروبا، وخاصة أنتم الآن في بلجيكا، يعني وكتقوموا بأنشطة أكيد وبعض يعني بعض الندوات إلى غير ذلك حتى تساندوا يعني الجزائريين، هذه التجربة نحن المغاربة مازال ما خدناهاش، يعني مازال ما عندناش المشاركة السياسية. وأنتم تعرفون أن المغاربة يطالبون بهذا الحق أو بهذا القانون الدستوري اللي مرسوم ومكتوب وموجود الآن في الدستور ديال 2011 ديال 25 نوفمبر، ويعني
حملات ديال الجمعيات وحملات ديال المؤسسات لا داخل وخارج الوطن اللي كيسدوا هذا الطرح هذا. الى حد الساعه حنا مازال ما يعني ما تحتلناش الفرصه ولا ما عندناش يمكن الزهر اللي عندكم انتم الجزائريين انكم وصلتوا لهذه القضيه هذه. فكيفاش كتعيشوا هذه التمثيليه السياسيه؟ لان حنا مازال ما عندناش، ويعني حنا كنترجوها وباغينها، يعني حنا المغاربه نريد ان نصل الى هذه المشاركه السياسيه. ما هو الدور الفعال ديال هذه المشاركه السياسيه خارج الوطن، يعني خارج الدوله الجزائريه؟ ما هي يعني ربما الامكانيات اللي كتمنح لكم انكم تساعدوا تكونوا بقرب الجاليه ديالكم في الجزائريه وتعاونوها في المشاكل اليوميه والمعيشيه اللي كتلتحق بها هنايا في اوروبا؟ في الحقيقه وان كان التجربه الجزائريه تعود رسميا يعني تمثيل البرلماني للجالية الجزائرية رسميا يعود إلى سنة 97، ولكن لابد أن نقرأ التاريخ بحذافيره. فمطلب تمثيل الجالية الجزائرية سياسيا في البرلمان كان مطلب جبهة القوى الاشتراكية منذ تأسيسها. فمنذ 63 الأفافاس كان يطالب بتمثيل الجالية الجزائرية سياسيا في البرلمان الجزائري، وتجسد رسميا تجسد في 97، يعني رسميا الدولة الجمهورية الجزائرية جسدته في قانون. ايفيدامون هذا التمثيل يعني نظرا للقاء نظمناه نحن كبرلمانيي الجالية وهم ثمانية في البرلمان الجزائري، قمنا بتنظيم يعني لقاء برلماني حول تمثيلية الجاليات في البرلمانات في العالم. فشفنا بلي تجارب الدول الاخرين قديمة اكثر من الجزائر، يعني وان كانت هي الدولة المغاربية الاقدم الان، لان في تونس عندهم تمثيل ولكن جا جديد بعد الثورة التونسية. الجزائر في 97، المغرب مازال ما عندوش يعني، ونحن نتمنى ماشي فقط تمثيل الجالية الجزائرية والجالية التونسية والجالية المغربية في البرلمانات الداخلية تاعهم. حنا الأمنية تاعنا باش يكون برلمان ديمقراطي مغاربي يوما ما، وين الجالية المغاربية تكون عندها تمثيل كمثلا البرلمان الأوروبي، كبرلمان في الولايات المتحدة الأمريكية. يعني كاين تجارب في العالم وين برلمانات العالم هناك تمثيل، مثلا البرتغال فنشوفوا التمثيل البرلماني للجالية البرتغالية وإن كان عددهم قليل وهو أربعة، ولكن الأدوات الدستورية والقانونية التي أعطيت للبرلماني فهي أدوات تسمح حقيقة للبرلماني البرتغالي مثلا أن يراقب القناصلة، أن يراقب حتى لي زومباسادور، أن يراقب عمل ايضا اللجنه الخارجيه. فحتى التمثيل البرلماني لازم نعطي صلاحيات، لازم السلطه التشريعيه تلعب دورها الفعال في دوله او في صرح ديمقراطي. دونك بور نو ان توكا دون ليكول دو بوليتيك دو اف اف اس، دونك نو ديفوندون سيت ريبريزونتاسيون donc de l'immigration au sein des parlements, non seulement en Algérie, mais pourquoi pas une représentation de l'immigration maghrébine dans un futur maghrébin démocratique, donc parlement maghrébin démocratique. Et aussi, il faut donner les outils nécessaires à ce pouvoir législatif pour avoir, jouer son rôle donc de pouvoir de contrôle par rapport au pouvoir exécutif. Donc, et faire appel à ses compétences quand il le faut, pas seulement faire avancer les doléances d'immigration, avec Mithel, Mathalen, Omor, Adia, Mathalen, Nakl Jethamin, les billets d'avion, plein de demandes, de doléances. Mais ça, c'est ce qu'on appelle les affaires courantes. Il y a aussi des affaires, ce qu'on appelle de souveraineté et d'exercice de la citoyenneté. Donc, Kakanat Mouatin, يعني كيف نعطي ادوات حتى الذي راه في المهجر باش يمارس حق المواطنه تاعو في البلد تاعو، يعني سواء الجزائر او دول اخرى. جوستومون دابا جوستومون سي بيان تو يا بارلي دو
de cette interaction entre l'élu, l'élu de, du peuple et le représentant politique, et puis alors le public, ou soit les Algériens à l'étranger. Et tu as cité en fait le rapatriement des corps, etc. Comment ça se passe chez vous, par exemple en Algérie, par rapport au rapatriement des corps? Est-ce qu'il y a un soutien direct en fait de l'État algérien par rapport en fait à ce rapatriement? Il est clair, pour nous, nous avons beaucoup de choses à apprendre de l'expérience marocaine et tunisienne aussi. Donc, comme vous avez beaucoup de choses à apprendre, nous avons beaucoup de choses à apprendre de vous. La question du rapatriement n'a jamais été réglée en Algérie et à mon humble avis, clairement jusqu'à aujourd'hui. Même si, l'œuvre de Tana, le Halia, الممثلين للجالية الجزائرية يعني قمنا بتجسيد بعض القوانين التي تسمح بفتح قراءة واضحة لهذا المطلب الشرعي، لأنه من المشاكل الكبرى من بين يعني المطالب تاعنا كبرلماني ان توكا طلبت باش يكون مبدأ دونك لا غراتويتي، مبدأ مجانية نقل الجهامين كل مواطن جزائري إلى الجزائر. لماذا؟ لأن ليس فقط المواطنين المقيمين قانونيا في البلاد خارج الجزائر، ما يمكنش نتكلفوا غير بالمواطنين اللي عندهم إقامة قانونية، حتى الجزائري مواطن جزائري وين ما كان، يعني سون بابيي ولا إتيديون ولا شومور، il faut qu'on s'occupe de lui. Donc ça veut dire l'exercice. Cet exercice de la souveraineté de l'État et sa relation avec ses concitoyens, il est primordial justement afin que cet exercice de la citoyenneté se traduise. Et من هذا الإجابة donc quel قانون خرج على حسب اعتقادي لازم له توضيحات أكثر. يقول لازم يعني voilà, c'est-à-dire pour aider un peu, il y a une assurance à payer annuelle, donc de 90 euros à mon humble avis, pour toute une famille. Donc il y aura un budget. Maintenant, c'est vrai, dans la nouvelle loi que nous avons forcée, qu'elle aura son corps, donc elle parle. يعني فئات الاجتماعيه اللي ما عندهاش قدره، انا نروح بعيد، الفئات الاجتماعيه التي ليس لديها وجود قانوني في الدول خارج استراليا الجزائر. يعني هذه المواطنين كامل عندهم الحق باش تكون عندنا، لان اير الجيري سي اون كومباني il faut le dire كومباني بوبليك فينونسي بريسك 95% دو بيدجي دو ليتات. عندنا on est un pays producteur de pétrole, donc on a le kérosène, donc on a beaucoup الله يبارك عندنا كيما نقولوا دي كادر de nos institutions un peu dans le monde qui sont chevronnés dans cette question. Il est clair qu'on peut régler par des mécanismes beaucoup plus fluides cette question. Et c'est à cela que nous nous encourageons donc pour qu'il y aurait plus de concrétisation. Justement, monsieur Boukhassem, parlons en fait ce sont les recommandations des Algériens de l'étranger. Entre autres aussi, il y a la problématique, on va essayer d'y arriver aussi. Je fais une petite digression par rapport à ce que vous avez cité maintenant par rapport à Air Algérie. Je pense qu'il y a une manifestation le samedi prochain justement pour revendiquer ce que vous êtes en train de dire. Et j'espère que vous y serez en fait, en tout cas pour soutenir ces gens-là qui défendent en fait un droit, qui est un droit fondamental aussi concernant les vols, etc. Et surtout le coût. Il y a un autre souci en fait que la communauté algérienne de Belgique, ou soit en Europe, mais de Belgique principalement, et d'une manière explicite, c'est le problème de l'octroi d'un passeport ici en France. Quelqu'un qui n'a pas de papier, qui n'est pas régulier, etc., et il va se présenter au consulat pour avoir son passeport et s'est refusé d'office, en fait, catégoriquement non. Est-ce que vous pouvez, par exemple, nous expliquer pourquoi le refus en fait, de l'octroi des passeports? Moi, j'ai fait l'expérience parce que j'ai accompagné deux personnes au consulat algérien et ça a été refusé catégoriquement. C'était il y a 2 ans. Bon, 2 ans, il y a toujours des améliorations. Bien sûr, moi j'ai étant donné quand même que. Bon, je ne vais pas vous dire que nous étions peut-être des acteurs pour faire avancer ces questions, disons, d'ordre, c'est-à-dire quotidien.
des revendications quotidiennes comme la question de la cherté des billets d'avion, la question... Pour ma part, il est clair aujourd'hui le fait qu'on n'a pas un système qui a une vision démocratique et qui écoutera ses citoyens, ses concitoyens, dans tous les domaines. Vous avez un parlement, vous avez un président... Oui, mais il faut faire une... Moi, je fais une... En tout cas, pour nous, au Front des Forces Socialistes, nous faisons la différence entre le système et l'État, entre le système et la République. Nous défendons la République, nous défendons la souveraineté de l'État, mais nous sommes contre un pouvoir d'aujourd'hui, depuis 62. Non, mais il faut qu'on sache qu'il y a une différence entre le pouvoir et l'État, le pouvoir et la République. Donc nous défendons l'État et la République. Aujourd'hui, il est clair que ces revendications, comme la cherté des billets, ceci, on doit les écouter. Mais on ne peut pas, pour ma part, il ne peut pas y avoir une réponse concrète sans une crédibilité du pouvoir, sans qu'il y aurait la question de la démocratie qui soit réglée définitivement en Algérie. Et cette question de la démocratie, qu'elle doit, pour qu'elle soit réglée définitivement, il faut qu'il y aurait une reconstruction d'un consensus national entre tous les partenaires sur ce qu'on appelle une charte consensuelle qui nous unit toutes et tous. Quelle est l'Algérie? Tout le monde dit on aime l'Algérie, mais chacun a sa manière d'aimer l'Algérie et il a le droit de le faire. Mais on doit s'entendre sur ce qui nous unit. Qu'est-ce qui nous unit? Est-ce qu'on est d'accord sur la démocratie? On va le rédiger. On est d'accord sur la question des droits de l'homme? On le rédige. On est d'accord sur la justice sociale? On le rédige. Donc quand on rédige cette charte consensuelle, toutes les autres vont venir. Par exemple, la question des régimes. Il me semble que comme c'est une entreprise publique, donc ça veut dire qu'il faut revoir la question de l'entreprise. C'est-à-dire, c'est quoi? Comment on va s'entendre sur les questions économiques en Algérie? Donc comment gérer des entreprises comme KADE Algérie qui va se répercuter sûrement sur les citoyens, c'est-à-dire les prix, le management, pas seulement les prix, le management, la question du personnel, l'accueil, la question du marketing. Donc comment faire? Évidemment, cette Air Algérie ne vit pas seule en Algérie. Donc elle vit avec des pays voisins. On a même la Hiberk, c'est-à-dire un transport vers les pays d'Afrique. Et c'est très important ça. Ça veut dire on a peut-être cette vision de l'entrepreneuriat, mais qui, ça lui manque quand même une bonne partie pour avoir une vision globale. Et à cela, sûrement, il y aura une réponse concrète à ces revendications légitimes des citoyens. C'est-à-dire, vous me parlez d'une marche, par exemple, il est clair que les citoyens aujourd'hui doivent agir. C'est-à-dire, pas seulement demander des revendications, mais ils doivent agir. Mais les citoyens, pas réagir, les agir. Citoyens, c'est notre place, mais les citoyens, ils font passer leur message via bien sûr, culture, bien sûr, démocratique ici d'Europe, et ils exploitent quelque part aussi, disons, les lois, les règlements, les doctrines, les jurisprudences qui sont ici, qui leur ont offertes, en fait. Et puis, alors, ils demandent des droits, justement, qu'un député élu des peuples doit être à l'écoute, quelque part, de ces... Et je parlais, vous discutez aussi, vous parlez des droits de l'homme. Quelle est la situation des droits de l'homme aujourd'hui en Algérie, et surtout la question des Amazigh? C'est très important. Alors, قبل ما نرد لك على قضية حقوق الإنسان وخاصة بما يسمى بما سمي في الإعلام قضية الأمازيغية فلازم نرد لك على شيء قلت لي باللي quand on part au consulat et ceci il est clair que peut-être il y avait un certain temps les services face à nos concitoyens n'étaient pas de qualité. Mais il est clair aussi, il faut le dire, qu'il y a eu une amélioration dans la question de l'accueil et aussi le service. Il est clair aussi, c'est de mon devoir de le dire, qu'il y a une nouvelle loi aujourd'hui pour tout Algérien, par exemple, surtout la question des sans-papiers que je défends toujours, qui sont en période surtout de régularisation. Donc ça, je vous parle du cadre juridique. Ils peuvent avoir un passeport annuel, biométrique annuel, aujourd'hui même. Ils peuvent l'avoir facilement, donc pour une année, donc à condition, moyennant, de prouver qu'il est en situation de régulariser sa situation. Ça, ce qui est le cadre juridique. Mais ça, maintenant, ma revendication à moi, ma revendication, il est clair que moi je revendique que non seulement les citoyens qui sont dans la situation de régulariser sa situation, qui doit avoir le passeport, mais moi, je dis que ce citoyen, tout citoyen qui est algérien, ouvre droit
automatiquement à avoir un passeport, bien qu'il est limité dans le temps, mais on doit lui ouvrir ce droit parce que c'est un droit citoyen. C'est toujours pas réglé. C'est toujours pas réglé. Pourquoi ? Parce que l'octroi d'un passeport est une condition sine qua non pour l'État, pour le ministère de la Justice belge, pour le ministère de l'Intérieur, pour le service des étrangers, pour en fait obtenir un titre de séjour en Belgique. Donc il y a deux axes. Soit un Algérien demande l'asile, et alors à ce moment-là, il n'a pas besoin de son passeport. اللي راح للسفارة وكان عنده مثلا عراقي اللي يجي ليا لا بروبليم. اليوم كاين قانون يسمح لاي جزائريه وجزائري في اطار باش يريقلي لا سيتياسيون تاعو هنا في اوروبا ولا في امريكا يسمح له القانون يسميوه لو باسبور دورجونس. سي با اون كارت سي باسبور دورجونس دونك دون اني فالابل اون اني. وعلاش ما يعطيوش باسبور عادي؟ انا نهضر لك هذا الاطار القانون ولكن نعطيك انا المطلب السياسي تاعي. دونك لا لا اسمح لي نضحك على السياسي. لازم نكون انا نحب العداله. ما نحبش نقول كاين غير لو نوار. يا سكي ايتي سوليسيون. مو جو تروك سيت سوليسيون ني با ساتيسفيزون. سي ني با موفيز. جي دي ني با ساتيسفيزون. دونك سيت سوليسيون بور ما بار. جو تروك كيل ان كومبليت. باسكو اون دوا بيرميتر ا توت الجيريان ميم سون كو لو جو. Sans que je présente, je suis citoyen algérien, je vous dois à ce passeport. Donc, ça c'est d'abord. La deuxième des choses, il est clair aujourd'hui. Pourquoi ? Parce que j'ai des retombées. Parce que si on ouvre la porte, pour ma part, au moins on aura un recensement de notre communauté. C'est-à-dire on n'aura pas des citoyens en noir, ce qu'on appelle les citoyens en noir. On aura une clarté. Comment la représentation de notre communauté ? Aussi, il est clair aujourd'hui, parmi les revendications, c'est aussi, je l'ai dit rien qu'il n'y a pas longtemps à nos responsables, il faut que toutes les institutions algériennes aujourd'hui, dans les représentations des chanceliers outils, non seulement de donner ce droit à nos concitoyens, mais aussi et surtout, j'ai parlé de la culture de l'accueil, dans la frange des handicapés. Il faut que l'accès aux handicapés soit très facilité par un accès spécifique. Donc, quand on voit les immeubles aujourd'hui dans nos édifices là et Berek, donc il y a quand même quelque chose à faire. Et ça, c'est au niveau. Mais je mets tout ça, tout ce qui vient de se dire. Rien ne peut se régler sans la question démocratique, sans la question des libertés. Ça veut dire sans la question de s'entendre sur le socle d'un état de droit. Justement. Il y a le rôle de l'Ekchamil al-An, Taka, Moutil, Siyasi, Jalia, Jazaïria, Labra. الرؤية ديالك كيفاش كتشوف الجزائر انت من بعد الان الاحوال ديالها الاقتصاديه والاجتماعيه والسياسيه ما هي رؤيه سياسي يعني سياسي بكل ما تحمل الكلمه من معنى في الاحوال ديال الجزائر الان في الحقيقه ما لازمش نغطيو كما يقولوا الشمس بالغربال ولا اون فا با كاشي لو سولي بار لو تامي اون فا با كاشي اون فوري بار ان اربر. Donc aujourd'hui la situation en Algérie n'est pas reluisante du tout, n'est pas réjouissante. La situation en Algérie, elle est vraiment très dramatique et même on est au seuil d'un grand danger. Pourquoi ? Parce qu'il y a une oreille sourde face à une demande légitime qui est de revoir notre copie depuis le début, c'est-à-dire revoir comment reconstruire cette Algérie. Aujourd'hui, si on voit des contractuels, on sait qu'il y a qui ont déjà marché il n'y a pas longtemps pour revendiquer d'être officialisés. نشوفوا شو بان راهم يسلكوا 8000 دينار جزائري ما يقابل تقريبا اقل من 70 اورو
Donc, ils ont moins de 70 euros mensuels, 70 euros mensuels. Des jeunes comme ceux-ci qui sont dans des administrations, dans des associations officiellement parlant par un contrat, ce qu'on appelle les contrats pré-emploi, mais en même temps, ils sont obligés d'y être depuis 10 ans, 15 ans. Ces jeunes sont à ce jour, n'ont pas été titularisés. Quand on voit la situation des syndicalistes, quand on voit la question de la presse aujourd'hui, quand on voit la question de l'entreprise, comment elle est gérée aujourd'hui, la corruption aujourd'hui, les degrés de corruption en Algérie, toutes ces questions-là, c'est des ingrédients, et sans oublier la question sécuritaire, et il faut dire qu'on est entouré de tensions. Donc, Brina ou la Brinej, c'est pas parce que واضحة وجيدة مع المغرب فيما يخص قضية الصحراء، قضية المالي، قضية ليبيا، قضية تونس. هذه الأمور المحيطة بالجزائر يعني محيط والنظام الجزائري اللي ما بغاش يسمع أيضا هذه الأمور يعني عوامل غير إيجابية للجزائر الأمن والأمان السلم والسلام يعني عوامل لا تساعد على التنبؤ بمستقبل جديد ولكن لدينا ما نريده أن نقوم به يعني هو نداءنا باش يكون نعاود نقول باش يكون une volonté politique qui aurait une volonté politique pour reconstruire un consensus autour des questions politiques, autour du socle de l'état de droit, autour des libertés, autour de la démocratie, autour de la politique économique à mener et la politique sociale à mener, sans oublier la question sécuritaire. On doit s'entendre, parce que la question المسألة الأمنية اليوم مسألة من مسائل خطيرة جدا. راكم تشوفوا كيفاه حركات يعني ليس فقط في منطقة القبائل مناطق أخرى يعني تحرك من طرف أيادي وربما وأنا المسؤولية الكبيرة هو النظام الحالي لأن لم يسمع إلى نداء الأفافاس وهو وضع هذا الإطار للرحمة وضع هذا الإطار للسلم والسلام وضع هذا الإطار للممارسة الحقة للحريات والديمقراطية باحترام اختلاف الآراء نحن نختلف لدينا اختلافات آراء مع أحزاب مع جمعيات مع نقابات ولكن لا نختلف في قضية الوحدة الجزائرية وحدة التراب الجزائري لا نختلف في قضية الحريات لا نختلف في قضية الديمقراطية لا نختلف في قضية حقوق الإنسان أنت قلت حقوق الإنسان أعطيت لك يعني حقوق الإنسان هي كلها حقوق الاقتصادية الحقوق يعني الوضعية اليوم الأرامل اليوم الأرامل اليوم لا كيستيون on a même la question des réfugiés en Algérie on a des Maliens qui nous arrivent on a des Syriens qui nous arrivent on a des Irakiens qui sont sur le territoire algérien aujourd'hui il faut qu'on voit on ouvre les yeux et dire voilà l'Algérie d'aujourd'hui elle est là elle nous parle qu'est-ce qu'on va faire nous bien sûr c'est notre responsabilité comme homme et femme politique de répondre par les voies pacifiques démocratiques et politiques à ces questions pas uniquement par force et je dis la force de le pouvoir يعني تسلط او القمع لا نعم للقوه لتدفع الشعب الى الامل ولكن لا لاضطهاد الشعب اللي يبقى توجور بالخوف اللي يبقى توجور مسكين يستنى غدوه لا يكون عنده صالير ما كانش يعقل في الجزائر اليوم كاين دي جون كي توجوي 1000 دينار كانوا يشركوهم par exemple le 22 de chaque mois et maintenant on les reporte 2 mois 3 mois après il y a des gens qui sont même pas des contractuels qui sont même pas ما عندهمش يعني ترسيم واش هذه الامور هذه ما تفرحش وكذلك لازم نشوفوا الجزائر هذه انا قلت ليس فقط الوضع الداخلي ولكن الجزائر راهي عندها الجزائر بلد افريقي لازم العلاقات تاعنا مع بلد مغاربي دونك الجيران تاعنا لازم نشوفوهم شوف هذه القضيه ديال العلاقه مع المغرب والجزائر وهي اللي كان عقوها كاملين بانه الجزائريين والمغاربه لا داخل الجزائر ولا داخل المغرب ولا خارج المغرب
يعني كاين علاقه طيبه ما بين المواطنين الى غير ذلك، كما انتم عندكم اصدقاء الى غير ذلك، نحن ايضا العائلات داك الشيء، يعني كاين ربما واحد التعايش جميل جدا ما بين الاخوه الجزائريين نساء ورجال مؤسسات الى غير ذلك. ولكن المشكل الوحيد اللي هضرت عليه هو ديال الصحراء المغربيه اللي يعني منذ 40 سنه، وهذا المشكل ديال الصحراء المغربيه للجارة الشقيقة الجزائر تسالب فيها البوليزاريو، رغم أن ليست أي علاقة ما بين الجزائر والبوليزاريو، إلا أن البوليزاريو يطلبون يعني حق ديال اللجوء في الجزائر. وحتى إلا بغينا نهضروا على هذا النقاش ديال هذا الحق ديال اللجوء، فالجزائر ما كتمنحش لها البوليزاريو يعني حق التحرك، مع عندهم جوازات السفر، ما كايناش احصائيات اللي كيطابقوا مع حقوق يعني الانسان والمتطلبات ديال المركزيه العامه لحقوق اللاجئين وديال الامم المتحده، يعني اشياء كثيره وغريبه. وكنقولوا حنا المغاربه بصفه عامه، ما هو التدخل ولا ما نوع التدخل ديال الجزائر في هذه القضيه؟ يعني لماذا الجزائر الان يعني كتمنع هذه المحبه وهذه الاخوه اللي كاينه انها تستمر يعني في واحد الطريق اللي هي يعني ديال التآخي؟ ونحن نعرف ايضا انه ربما ديك غير ديك الحدود الان المشدوده واللي كانت قبل محلوله وكان الداخل والخارج وكل شيء مدبر وكل شيء عايش وداك الشيء، يعني هاد لا فيرميتور ديال فرونتيير عليه تقريبا 16 مليار ديال الدولار كتخسر فيها البلدين تقريبا سنويا، يعني حرام انه تبقى. رايك كسياسي، انا اكلمك كسياسي. نعم. فما هو ما هي الرؤيه ديالك؟ انا قلت لك رؤيتي واضحه واؤمن بذلك. اخونا المتوفي رحمه الله محمد البارودي رحمه الله مغربي، نعم، كان يدافع مثلنا مثل الاخرين كثيرين وكثيرات اليوم والبارحه وغدا ربما ايضا، من اجل صرح مغاربي ديمقراطي. نحن اي هذه الاشكال التي قلتها في الحقيقه عدم وجود ممارسه ديمقراطيه في هذا الصرح حقيقيه، أعطت ربما نظرتين لسلطتين تمارس ضغوطات على شعوبها من كل الطرفين، لأن الحقيقة تقال التاريخ بين شعوب الدول المغربية وخاصة دول الشعب المغربي منذ زمن طويل يعود إلى غابر الأجيال، إلى عهد عهود ما قبل ماسينيسا، وهو الملك الذي وحد المزغنة، الذي وحد دول شمال افريقيا. وايضا نوتخ بوين دو ديبار سي لا فونداسيون دو بروميير موفمون ناسيوناليست كي ا ريفونديكي لانديبوندونس دي تروا باي دو لافريك دو نور، وكيف يسميوها حزب نجم الشمال الافريقي الذي اسسه مصالح الحاج مع جماعة مغاربية وتونسية من أجل استقلال الدول الثلاث على الاستعمار الفرنسي. يعني نضالات ما بين هاد الشعبين منذ زمن قديم، فلا سلطة ولا أداة أخرى تقدر يعني تقسم ما بين هاد الشعبين. ولكن لازم يكون عندنا الجرأة السياسية، باسكو باش نحلوا مشكل مثلا اختلاف رأي ما بين دولتين لازم يكون عندنا سلطة قانون اندراج دي بوفوار كريديبل، يعني عندها ليس فقط شرعية ولكن عندها الساس تاعها تقدر تتفاوض مع سلطة أخرى يعني بالنفس المريح. اليوم المشكل تاع الدول تاعنا كامل عندنا ليغو للنفس، حنا كمناضلين متمسكين ايضا بما هو في لي ريزوليسيون دو لونيو، دونك لا لونيو الا لا لا كلير انا دي ريزوليسيون تو سي كونفلي سون ريغلي او سان دو لونيو، مي ايل كلير بور نو سي ان غران هانديكاب سي با بوسيبل دو دير دو فوالا باسكو عندنا مشكله في الصحراء لازم نغلقوا خلاص
ما نزيدوش نديروا علاقات مع هذا البنت، سي با نورمال، يعني مستحيل. اليوم رانا في عالم متفتح، مثلا شركة أجنبية تريد أن تستثمر في المغرب، أي عقل هذه الشركة لازم لها دي باتو اي دي زافيون بور باغ اكزومبل اكسبورتي سي مارشانديز اون الجيري؟ سي لا ميم شوز سي سي اون سوسيتي باغ اكزومبل اوروبيان او امريكان با انفستير اون الجيري باغ اكزومبل. Donc elle veut investir, elle veut exporter vers le Maroc. Pourquoi ne pas utiliser aussi la route? Parce que ça, c'est moins coûteux. Donc aujourd'hui, il est clair, parce qu'il n'y a pas cette volonté politique, justement, de voir clair, avec une vision. Nous دافع على قضايا السيادة الشعبية كامل، ونحن من أكبر المدافعين ربما في الصرح المغاربي لبناء مغرب كبير ديمقراطي مفتوح ومتفتح لجميع المواطنين تاعو. وقلت لك أنا يا ريت يكون برلمان ديمقراطي مغاربي يوما ما، وين الجالية المغاربية كامل، المغاربة الجزائريين التونسيين ولماذا الموريتانيين والليبيين يتمثلوا ايضا في هذا البرلمان؟ باسكو على الخارجي اوسي اون ان سول اوبجيكتيف سي كومون فير فاس ا سيت يونيون دو لوروب، كومون فير فاس ا سيز يونيون اون امريك اون ازي. فو افوار سيت فورس، فو سونير. دونك لا فراترنيتي فو بارلي لا فراترنيتي اي لي كلير كي سي اون اوروب باغ اكزومبل، ان توكا مون اكسبيريونس c'est le Marocain, le Tunisien, on est des frères, on s'est côtoyés ensemble, on a vécu la même chose comme étudiants, ouvriers, cadres, intellectuels, on a les mêmes conditions, on est dans un seul cadre, on se voit aujourd'hui dans le plateau chez vous. Donc vous êtes directeur de cette chaîne, moi je suis parlementaire algérien, donc voilà. Donc c'est à cela qu'il faut que je vous invite, c'est-à-dire à des rencontres. À valoriser de plus en plus ces rencontres. Et il est clair aussi, on n'a pas que ça, on a même l'aspect spirituel qui nous unit, on a l'aspect culturel, il y a beaucoup de similitudes. On est dans un seul espace et aussi on est dans le même continent. Mais justement nous, en tout cas dans le cadre قناه المواطن يعني عندنا برامجنا هذا البرنامج ديال التأخي ويعني المحبة والتسامح مع إخواننا الجزائريين بكل صدق يعني بكل صراحة، وباغي نفتحوا هذا النقاش، باغي نفتحوا النقاش ما يبقاش غير في بلجيكا وإنما يبقى تقريبا يوصل حتى على الصعيد الأوروبي، باش نوصلوا أن نحن الناس ديال برا، الناس ديال الخارج وما كيسميونا نعلي ميرو لي ماروكان ديمون اون فو اوفغيغ جوستومون في دي بون افيك خوتنا الجزائريين، لأنه اللي كتسولوا الآن كما كان النوع ديالو كان مغربي حنا كنتوما كتعرفوا بان المغاربه متشبتين بالوحده الترابيه، واحد التشبت مول الزريعه وراه ما يتعاتقش معاك في هذه القضيه، مول الزريعه ما يتعاتقش معاك، يعني غادي يقول لك اودي القضيه الوطنيه هي الاولى وقتلوا ولا ديروا اللي بغيتي. يعني بغينا نفتحوا هذا النقاش هذا باش ما يبقاوش الناس اللي غيسمعوا الجزائر يصحابوا الجزائر راه هي الصحراء، المشكل ديال الصحراء المغربيه اللي كاين اشياء اخرى نقدروا نبنيوها جميعا، خدموا في المسائل الاجتماعيه، خدموا في المسائل المؤسسات الاغاثيه، خدموا في التجاره، خدموا في اشياء اخرى. نو سا اكزيست ستادير اجوردي بار اكزومبل اف اف اس دون نوتر ديرني 5e كونغري بار اكزومبل نو سوم دو سول بارتي بوليتيك الجيريان كي انفيتي لي بارتي بوليتيك ماروكان سا سي تري بيان اي تونيسيان دونك ميم ليبيان. C'est-à-dire aujourd'hui, pour nous en tout cas, le FFS, c'est connu depuis longtemps des temps que nous sommes, par exemple dernièrement, à l'OFR, c'est Hussein Eid Hamid, le Mouassis, le Raïs, il est Jebak Tou al-Ishtirakia, il est Toufa en décembre, Rahimahullah, il y a l'Awa'i. اللي جاو للمقر الوطني هم ممثلي الاحزاب المغاربيه تونسيين ومغاربه. دونك حنا في الاف اف اس عندنا هذا التقييد، لا يعني لازم تكون عندنا لان متيقنين ان الوحده الجزائريه هي في الوحده المغاربيه ايضا، ولكن لا نقبل اي انسان كما يتشبث المغربي بوحده ترابه ربما التونسي ايضا فالجزائري ايضا.
فعلا الجزائر ما كيتشدد ليه شي وحده لان الجزائر بعيد كل بعد القضيه. لا فعلا المواطن الجزائري مواطن جزائري مواطن منذ زمان هو مواطن يصرح الى الحريه. يعني ماشي يجي واحد يهضر باسمه. نعم ما نقدروش نتكلموا احنا باسم توليز الجزائريا سي اون كوني با لي الجزائريا. Et hélas, aujourd'hui, on a des autorités qui sont loin de nos peuples. C'est-à-dire aujourd'hui, c'est les peuples qui font encourager la révolution. La autorité va être comme ça. La révolution, on a dit, liberté des peuples. في كل المنطقة. كيف جاي الحرية؟ حرية الشعوب في المغرب، في الجزائر، في تونس، في ليبيا وفي منطقة أخرى. قال لك متى استعبدتم الناس وأمهاتهم ولدتهم أحرار؟ قالها عمر بن الخطاب. إرادة الشعوب لا تقهر، فنحن جبهة القوى الاشتراكية نتشبث بإرادة الشعوب. فالشعب المغربي والجزائري والتونسي نحن واثقين على أنها شعوب تأمل جميعا إلى العدالة الاجتماعية، إلى الحرية، إلى الأمن، إلى صرح اقتصادي واجتماعي. يعني Nous avons par exemple une chaîne, vous avez des chaînes TV, des chaînes. Aujourd'hui, c'est très bien que vous avez des activités pluriculturelles ensemble. Aujourd'hui, comment justement concrétiser le vivre ensemble en Europe? Comment être les acteurs de la paix? Aujourd'hui, comment le Marocain, l'Algérien, le Tunisien s'unissent? Avant, ils se sont unis pour demander la libération de ces trois pays du colonialisme français. Aujourd'hui, il faut toujours continuer cette lutte. Donc, on doit libérer nos terres de ce colonialisme d'une manière ou d'une autre, mais aussi faire avancer nos peuples, nos États, vers un monde meilleur, vers un monde qui s'ouvre, c'est-à-dire un monde universel. Un monde de paix, un monde où l'un et l'autre, ensemble, l'un n'est pas contre l'autre, mais l'un et l'autre, ensemble, peuvent construire un monde de lendemain, un monde d'amour, un monde de la rencontre. Peut-être je suis idéaliste, mais je suis sûr et convaincu que les libertés des peuples nous mènera à ça. C'est sûr et certain. Il y a un لا فرادة أو جماعات إلى غير ذلك باش يبني المسلم، وكان دافعوا على هذا الطرح هذا وكل ما يتعلق بحقوق الإنسان إلى غير ذلك. ولكن ملي كتهضر لي على المواطن العادي، الإنسان الفقير اللي كيقدرش يعني يوصل لآخر الشهر مثلا وما عندوش لي مويان بوغ دو فيفغ إكسيتيرا، وكيكون واحد عليه واحد أن تيغور، واحد سميتو واحد السيد كبير فوق منه وياكلوا في رزقه يعني ويتعدى عليه. كيفاش هذا السيد العادي يعني الفقير كيفاش ياخذ الحق ديالو اذا ما كانوش يعني مؤسسات على برا كيما انتم ويكونوا احزاب على برا ويدافعوا على هذه البوغ هذه؟ سي بور سا نحن مزلنا هنا نظر. دونك عندنا كاين اخوه في كل البلدان اللي ذكرتها المغاربيه الافريقيه والاخرى ايضا اللي تناضلنا اجل حقوق هذه كل الطبقات. ولكن بالحقيقه احزاب اخرى من غير جبهه جبهه القوى الاجتماعيه ديالكم واش كاين مشكله اخرى؟ انا قلت لك كل واحد يقول نحب الجزائر. حنا قلنا لهم صح سيدي، قال كل واحد يحب الجزائر، روحوا اجتمعوا في طابله كامل بوغ اكخير في صفحه بيضاء كيف نحبوا الجزائر مع بعض. دونك صح نقدر نحب الجزائر ورومانيا، مي كومون باي لي لالجيري لو مغرب لافريك لو موند Comment on va les mettre ensemble? J'ai toujours pas. C'est-à-dire, quel est le cadre? Et à mon avis, il y a beaucoup d'expériences, par exemple, l'expérience espagnole, l'expérience allemande, l'unification de l'Allemagne, l'expérience de l'Afrique du Sud. Donc, il y a des expériences dans le monde qui ont fait qu'il y a des États, il y a des espaces dans ce monde qui ont fait un pas vers l'avant. Et aujourd'hui, ils sont avancés parce qu'ils ont pu faire un consensus. Une charte consensuelle autour d'un cadre. Ce qui se passe pour nous, pour faire réussir les choses en Algérie ou au Maroc ou ailleurs, pour nous, il est très important ce qu'on appelle la démarche consensuelle. Mais la démarche consensuelle est une démarche qui implique beaucoup d'efforts. C'est-à-dire, aujourd'hui, on ne demande pas, il n'y a que mon avis qui est bien. Il y a aussi l'avis de l'autre. Mais il faut qu'on s'écoute. Bien sûr. Mais quand il n'y a pas l'écoute,
il y a la confrontation. Dans la confrontation, implique la violence. Ça veut dire, pour nous, le pouvoir aujourd'hui s'alimente par la violence. Donc, pour faire face à cette violence, il faut faire la démarche de la paix. Justement, parlons. La paix, ça ne veut pas dire, ça ne veut pas dire au détriment de nos valeurs. On va dire notre droit à la violence, on va dire notre droit à la. Les chouans amazériens, les moujoudines, le Jazeera. أنا أيضا أصول أمازيغية باش نقولوا بلي راه كندافعوا الأمازيغيين لوان بلا باش الناس عارفين أمازيغيين، إنما الإخوة الأمازيغيين كيطالبوا مثلا الاستقلالية ديالهم في الجزائر، يعني والملف الآن أصبح يعني في دين الأمم المتحدة إلى غير ذلك، واش أنتم كتعاونوا مع هاد الأمازيغيين باش ياخذوا الاستقلال ديالهم ولا ضد هذه الفكرة هذه؟ بكل وضوح يعني. يعني سما سي كومون ديراج ça fait rigoler qu'on va dire un parti fondé par un des fondateurs de la révolution algérienne va permettre la dislocation de la patrie algérienne. C'est pas possible. L'FFS يتشبث بالجزائر الموحدة باختلافات الآراء والثقافات ولماذا حتى وإن كان عربي الشعب الجزائري مسلم ولكن ربما كان معتقدات أخرى ولغاته و هذه هي الجزائر ونحن ضد تجزئة الجزائر. نحن حزب نتشبث بوحدة الجزائر ولكن الجزائر لأن الوطنية إن وطنيتنا مقرونة بالديمقراطية لا نقبل بوطنية غير ديمقراطية ولا نقبل بديمقراطية لا تسمح للوطنية يعني نحن الجزائر ما نقبلوهاش بزاف ولكن لازم إلي كلير بور ريغلي سيت كيستيون يفو لا ريغلي بوليتيكمون دونك إلي كلير أجوردي باغ إكزومبل سكي سباس دون أون ريجيون أو أون أوتر أون فوا بيان كاين مطالب ربما بالنسبة للجزائري من قبل الذي نضل من أجل الجزائر الموحدة من الاستعمار مستقلة عن الاستعمار الفرنسي سيغي إيطوني كومون أون أفي تو سا بور تومبي دون لو ميم بياج دو كولونياليزم ستادير أفون سي بور ديسلوكي أوسي الجيري أجوردي نو تونو أ سيت أونيتي الجيريان نحن من أجل الجزائر الموحدة ولكن مطلب الثقافة الأمازيغية مطلب شرعي ديمقراطي منذ زمان لأن من قيم الهوية الجزائرية لا إضافة للقيمة العالمية قيم العالمية يعني اليونيفرساليتي pour nous la méditerranéité donc le fait que nous sommes dans la Méditerranée le fait que nous sommes un pays de l'Afrique du Nord بلد نجم الشمال يعني في افريقيا الشماليه بلد افريقي نعتز بالقيم الامازيغيه واللغه الامازيغيه هو كان مطلب منذ زمان باش تترسم يعني وتدستر لي الدستور الجديد الذي يعني اونتر بايونتيز بور نو اون با كونسيوني سيت فوي بروبوزي بار لو بوفوار اكتويل Donc, il a constitutionnalisé la langue berbère, mais pour nous, ce n'est pas parce qu'on a constitutionnalisé la langue berbère qu'on a, pour nous, Thémazir est lié à la question de la démocratie, Thémazir est lié à la question de la liberté. Nous ne pouvons pas dire l'Amazirie sans la démocratie. Nous ne pouvons pas dire l'Amazirie sans la liberté, et nous ne pouvons pas dire l'Amazirie qui l'Amazirie. Nous sommes pour l'Amazirie qui يعني من أجل أمازيغية توحد الجزائريين والجزائريات نحن لا نقبل على أن أناس يتكلمون باسم الأمازيغ لا يعني شوف المظاهرات هذه راهي في منطقة يعني يطالبون بانفصال منطقة مثلا بعض الناس يطالبون بانفصال منطقة يعني من المناطق الأمازيغية والأخرى ما همش أمازيغ لا يعني كامل المشكل الشباب الذي طلب بذلك يعاني من نفس الظروف الاجتماعيه والاقتصاديه شباب يعني مناطق اخرى في الجزائر نفس ولكن السلطه التي لم تعطي اذن صاغيه لهذا الوضع انا قلت لك كاين عوامل لا تعطي يعني بالفرح
يعني ما تعطيناش الفرحه، ما تبشرناش بالخير. هذه العوامل، العوامل هذه اللي رانا نعيش فيها، وصمت وليس صمت، جمود السلطه غير شرعيه وديمقراطيه في البلد من الاسباب الاساسيه لمطالب لم يكن يعرفها الشعب الجزائري من قبل. فنحن نتشبث بالجزائري. الاشكال غير هو انه بدا مشكل ديال الامازيغي في الثمانينات مع القبائل، ثم وصل المشكل الامازيغي الان في 2015-2016 الى تقريبا جميع المناطق الامازيغيه في الجزائر، يعني المتطلبات كثيره. انا اظن كاين مشكل خلل كما قلتي، وانا متفق معك، خلل ربما في السيستم، اللي سميتي السيستم، اللي ما كيعترفش بالحقوق ديال هاد الامازيغيين، ما كيعطيهمش يعني ربما جميع الحقوق ديالهم اللي خصهم يمارسوها كمواطنين داخل الجزائر. جو بونس كو سي دو لا لو بروبليم. جو بونس انا قلت سي عبد المسيب كل تو الموند روبوديك باسكو سي تو ازازيت. لا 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 لا، انا امازيغي، انا قبائلي، انا من منطقه قبائليه، ولا اسمح بقبائل اخر، بقبائل اخر او امازيغي اخر او جزائري اخر يطالب بتقسيم الجزائر. انا مع وحده الجزائر، ولا اريد ان اخر ان يمثلني في هذا. رقم اثنين، القضيه الامازيغيه قضيه هويه، يعني لازم ان تعالج في اطار ديمقراطي، لا بد ان تعالج في اطار الحريات، لا بد ان تعالج في اطار دوله قانون تحترم فيه كامل السلطات. يعني ويكون مثلا نعطي لك لا كيستيون بيربير، مي با سولمون ان الجيري، ميم او ماروك، ميم او تونيزي، لا كيستيون دي ريف سا رومونت ا لونتون. دونك سيت كيستيون دو ليدونتيتي باسكو نا با يو اون بي افيك نو ميم، ما عندناش سلم وسلام مع الذات. وباش يكون سلم وسلام مع الذات هي لازم تكون صرح حر، صرح الحر. الصرح الحر يسمح بالطاقات كل هذا الشعب باش تكون في، لان ما كان حنا، انا قلت لك ما كان حنا عندنا اي اشكال منذ زمان في اختلافات الاراء. لازم يكون عندنا احترام. الاشكال الامازيغي الان كبير جدا في الجزائر وهو ملحوظ. لا الاشكال كما قلنا اعطينا له ايضا السلطه الحاكمه كما قامت بربما باجراءات في مناطق اخرى عند الميزاب، عند لان هي ني با كريديبل. كونت اون ني با كريديبل اون بو با ريبوند او ريفونديكاسيون سي سيتويان، اون بو با ميم سي اون ريبوند با اوتر شوز كو لو باتون سا بو با اتر بورتي. Pour répondre, il faut que la personne soit crédible, il faut que le pouvoir soit démocratiquement élu, il faut qu'il soit vraiment représentatif. Le problème, c'est le pouvoir. Voilà, grâce à ta يعني ربما تكونوا vous avez bien su comment ça a été l'étincelle au Libye. Vous avez bien vu, une petite ville, Benghazi, une simple personne qui va se brûler. Donc, une société, c'est ça. Si on n'écoute pas la complexité de tous ces aspects dans une société, il est clair qu'il y aurait un débordement qu'on ne pourra pas maîtriser plus tard. Et notre appel aujourd'hui, c'est ça. C'est comment s'asseoir à table toujours, je le dis, je le redis, s'asseoir, je l'ai dit, la politique sécuritaire. Car il y a un MN, il disait, il y a des autres CSA, les MNKML. Mais si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Non, on doit tous se concerter et mettre ça sur une feuille. Qu'est-ce qu'on veut ensemble? La question économique et la question sociale, ça c'est les grandes lignes. Une fois qu'on va mettre les grandes lignes ensemble, eh bien on peut démarrer après. Et nous sommes convaincus que c'est la seule manière qui va nous préserver. Parce que toutes les autres manières, elles peuvent être concrétisées. Mais pour nous, nous sommes sûrs qu'elles ne vont pas nous préserver. Donc, par conséquent, on peut avoir Elfi Salim, on peut avoir Tedzi Etel Djezer, on
peut avoir le désaccord haineux entre le Maroc et l'Algérie, on peut avoir des problèmes avec nos Africains, on peut avoir... Donc plein de choses, de problèmes qu'on peut avoir. Si on n'assoit pas la paix, elle est importante, la paix. Pour nous, c'est un... ça veut dire que c'est Rasmel. Rasmel, تاعنا هو لازم نتفقوا على واش هي هذه الكلمه الجزائر واش هي هذا الصرح المغاربي سي كوا vous avez bien vu aujourd'hui les officiels quand ils viennent dans les pays nos pays vous avez bien vu par exemple quand il y a une photo officielle par exemple il y a un drapeau de leur pays par exemple en Europe on va dire France Belgique ou quand il y a le drapeau de son pays mais il y a le drapeau aussi de l'Europe. Pour nous, on a juste notre drapeau et on veut en plus le salir. Non. Donc, pour nous, nous souhaitons un jour qu'on nous aura notre drapeau. Non seulement qu'il faut défendre toujours, il faut le préserver, mais aussi pour ajouter, pourquoi pas un jour, un drapeau de l'Union maghrébine. نشكرك اليوم على الاستقبال اللي عملتي لنا وعلى يعني الحضور ديالك معنا ان شاء الله. واخواني اخواتي نلقاكم في حلقه اخرى ان شاء الله ومع السلامه.